kambing itu hewan biasa. Aks, jangan salah, kambing adalah makhluk paling nyeleneh yang pernah ada. Kadang lucu, kadang ngeselin, kadang juga kayak punya pikiran sendiri. Bisa tiba-tiba lompat-lompat gak jelas, ngejar orang, atau malah santai kayak juragan. Tapi yang jelas, kambing itu bermanfaat banget buat manusia. Mulai dari susu, daging, sampai jati hiburan gratis. Hayu setuju nggak? Makanya, kalau piara kambing, jangan cuma satu, kasihan dia kesepian. Setuju nggak? Komen di bawah. Jangan lupa like, share, dan follow buat video seru lainnya.